Hey, good morning. Welcome to Morning. my show. Welcome to Nakhon's Farangs. Nakhon's Farangs, Farang for yeah, having me. Farangs of Nakhon. Okay. Farang. How was your morning routine? Like, did you have a good morning? Yeah, I had a good Mm, morning this morning. mm, I'm yet to have breakfast, but I've had a cup of tea. So mm, that's pretty much, that's my day. So I started the day with a cup of tea. Now mm. I'm happy. You now told everybody that you are from England Yeah, and you had the first cup of tea in the morning. that's it. Okay. Mm. I started to do yoga again, so I feel really good. So let me talk about the idea of my show of my program first. Firstly, I just do it for fun, for my joy. Yeah. And I also want let's say when I go to places, people normally ask me like, how is your life with a Farang? As they know that I'm married to a Farang. So they would ask me like, what do they do? What do they eat? How do they live? Something like that. And I feel like Farang's life is like the mysterious space for lots of Thai people. So I want to like give them a chance to listen to like to hear from a Farang. Okay, so I want to like peel it, peel it, and make them listen to individual ones, so they can like, oh, okay, they are not the same. Okay. Do you think like Farang they all are the same? Do you think they are the same? No, definitely not. Everyone's completely unique. Every animal is life is unique. That is the point of life, isn't it? That you are completely unique, whether you're a blade of grass or whether you're whatever you are, Mm, you're a completely unique thing that is life. So that's it, isn't it, really? I mean, there's not that much to peel back when you look at it like that straight away, but mm, there's lots of differences. There's loads of mm, differences. But yeah, for me, I'm really unique in that mindset because I just believe everything is just unique. I think, yeah, everyone is completely unique. Everything is unique. The mm, differences that we share are really small when you think about it on that level. It is down to a lot of little cute things like personal preferences, cuisine, and then the yeah. buy and Mm. on the masses, like on the whole, the stereotype of eating fish and chips. Yeah, probably we do. Yeah, probably everyone does drink I just lots of said you tea. drank tea. Yeah, cup Yeah. of tea in the morning. Yeah. Mm. So yeah, it Yeah. is. They said like everybody is just one person in the whole world. You are the only one in the world. That's Mm. true. Okay. Talking about stereotype, have you had experience that somebody thinks you are this certain way, but you are not? Yes, yeah, a few times. Mm, Like I've had instances where they, like the shopkeeper or the person behind the bar, would assume that I can't understand any Thai, mm, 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 um, because it was like a tourist area. So I was mixed in with a bunch of people that genuinely weren't trying to speak Thai because they're more Farang on holiday, whereas we're like Farangs that are residents. So you've obviously you're going to pick it up. You're immersed in it. I'm actively trying to learn it, but yeah, in that instance, yeah, I've had little instances where I've been able to mm. make things run a little bit smoother just by understanding the language in a way that they were surprised by. They weren't expecting me to have such accuracy, and that's down to yourself, really. I mean, you've taught me everything I know, so Uh, so it's like when they see a Farang, they would speak English first and open their ears for English first. Like they would not expect exactly. that that person can speak Thai. Okay, And let me that's translate this into Thai first because we have Thai audiences ค่ะyeah,ก็เมื่อกี้นะคะหน่อยพูดว่าโชว์ของเรานะคะมันเป็นโชว์ที่เหมือนกับเป็นการให้คนไทยได้ฟังฝรั่งจากที่เป็นตัวเขาจริงๆนะคะเป็น individual ก็คือเป็นบุคคลนั้นจริงๆนะคะแทนที่จะคิดว่าฝรั่งเป็นฝรั่งหนึ่งก้อนแบบนี้ค่ะแล้วก็หน่อยก็ถามคำถามว่าคาร์เตอร์เคยเจอประสบการณ์ที่แบบว่ามีคนคิดว่าเขาน่าจะเป็นแบบนี้ด้วยความที่เขาเป็นฝรั่งนะคะแล้วก็คาร์เตอร์ก็บอกว่ามีเหมือนกันก็คืออย่างเช่นว่าคนไทยอ่ะเวลาที่เขาเข้าไปในร้านอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็คาร์เตอร์ก็จะ
คือคนไทยก็จะคิดว่าเขาจะต้องพูดภาษาอังกฤษแล้วก็พูดภาษาไทยไม่ได้แล้วก็เข้าใจภาษาไทยไม่ได้เลยอะไรแบบเนี้ยค่ะDo you think most Farang in Nakhon understand some Thai? Yeah, I mean, exclusively those points that I made are when I'm with groups of people or in certain tourist locations that are aimed at Thai that aimed at Farang that don't live in Thailand. So like people that aren't residents, people that are tourists. So they're not going to have had the time to be immersed in the language. So yeah, I feel like there's in Nakhon specifically. I think there's a lot of Farang that speak Thai. Anyone that lives here has to effectively, really. I mean, to get through the day, you have to be able to speak a certain amount of hello and thank you, and you're immersed in the language, so it would almost be impolite not to. Yeah, I think everybody does have a certain degree of Thai. I think it's more the mindset of the person. If they're the type of person that's staying in Thailand and teaching in Thailand for the foreseeable future, they're going to be invested in the language and the culture. If they're the type of teacher that's only here for 1 or 2 years and then they're going to move to another country and eventually work their way back home, and this is like a journey for them, they're probably going to be less invested in the language because every new country they're going to have to start the language again. Learning the new language. Yeah. It's like most of foreigners who are here, they live here and they work here, so they need to learn some Thai, because like in their workplace, most of people are Thai, right? Yeah, and also how lonely would that be to not be able to interact with anybody around you? It's like you want to learn Thai. You're here for a reason. You want to be here. You could have chose anywhere. You chose Thailand, so there must be a reason why. That's. I feel like people that are here teaching, they feel a connection to Thailand. Otherwise, they would have picked anywhere else, Laos, right? Anywhere. You go south, Malaysia or Singapore or anywhere. The destination is the same price realistically. It's not that much difference. You're definitely choosing the culture, and that means choosing the language as well, isn't it? As well, the cuisine. The cuisine is definitely a big part of it. ค่ะ โอเค เมื่อกี้ที่คุยกับคาร์เตอร์นะคะ ก็ถามว่าคาร์เตอร์คิดว่าส่วนมากคนที่อยู่นครศรีธรรมราชเนี่ยชาวต่างชาติที่อยู่ที่นครศรีธรรมราชเนี่ยน่าจะเข้าใจภาษาไทยในระดับหนึ่งไหมนะคะก็คาร์เตอร์ก็บอกว่าคือนครศรีธรรมราชมันไม่ได้เป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะดังนั้นเนี่ยคือฝรั่งที่อยู่ที่เนี่ยก็น่าจะเข้าใจภาษาไทยในระดับหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการที่เขาเลือกที่จะมาอยู่ที่นครศรีธรรมราชเนี่ยก็มันเหมือนเป็นการ attach ตัวเขานะคะเข้ากับเป็นการเหมือนกับยึดตัวเขาเข้ากับพื้นที่นะคะซึ่งภาษามันก็เป็นอันหนึ่งที่มากับท้องที่นั้นด้วยนะคะซึ่งก็เป็นสิ่งที่เวลาเขาเข้ามาอยู่แล้วเขาก็น่าจะต้องเรียนรู้แล้วก็เข้าใจในระดับหนึ่งโอเคทีนี้ the first question this question is from my friend on Facebook because I posted this morning and I asked like if anyone want to ask you a question, and I think this is very important question that I did not think about, and this is your first question. Why Nakhon? Why Nakhon? Yeah, why Nakhon? Like if you want to move to other country, like why Nakhon? Personally, for me, my best friend was already in Nakhon, so I had a connection with Nakhon. I visited Nakhon for a series of years and different. Over the period of 8 years, I came about 3 or 4 times, and every time that we would come to rest after where we've been traveling, we would come back to Nakhon. So for me, Nakhon is kind of like the heart of Thailand, and isn't it the original capital, or at least used to be a capital at some point in history? No, it's not like we did not the time that we were a kingdom. It's not even Thailand yet. So it's like our kingdom of this area, you know. Oh, okay. Okay. So that's your reason. Okay. I kept coming back to Nakhon. I fell in love with Nakhon. I went all around Thailand. I've been up to Sakon Nakhon, up north, and down on the night train, and all around different islands. And I chose Nakhon. And the person I live with now, person I fell in love with, lives in Nakhon. So it really made sense for me to stay in Nakhon. Yeah, I like it here. เมื่อกี้นะคะคำถามที่1ของน้องเกรดดาวนะคะน้องเกรดดาวถามว่าทำไมนครวายนคร
นะคะก็คาร์เตอร์ก็บอกว่าที่เลือกนครเนี่ยเพราะว่าเพื่อนที่ดีที่สุดของเขาเนี่ย his best friend เนี่ยค่ะเพื่อนที่ดีที่สุดเนี่ยอยู่ที่นครแล้วก็เขาเนี่ยเคยมาที่นครนะคะมาเยี่ยมเพื่อนเนี่ยที่นครหลายต่อหลายครั้งมากเลยนะคะก่อนที่จะตัดสินใจมาอยู่ที่นี่แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ไปที่ต่างๆทั่วประเทศไทยแล้วนะคะแต่ว่าที่เขาเลือกก็คือเป็นนครแล้วก็เขาก็ใช้คำว่านคร is the heart of Thailand that's what you said right นคร is the heart of Thailand for him นะคะสำหรับเขานะคะเขาคิดว่านครมันเป็นเคยเป็นศูนย์กลางของประเทศไทยหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะหน่อยก็เลยอธิบายว่าในตอนนั้นเราเคยเป็นอาณาจักรนะคะเป็นอาณาจักรตามพอลลิงแต่ว่ามันไม่ได้เป็น center of Thailand เพราะว่าไม่ได้เป็นศูนย์กลางของประเทศไทยเพราะตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่มีคำว่าประเทศไทยด้วยค่ะโอเค that's the first question นะคะก็เหตุผลที่เขามาอยู่ที่นี่เพราะว่าเริ่มต้นเนี่ยเพื่อนเขาอยู่ที่นี่แล้วก็เขามาเยี่ยมเพื่อนหลายครั้งนะคะโอเคต่อไปคำถามที่สองokay, how do you enjoy Nakhon? Like, how is your life? How do you live your life here? And especially in this pandemic. Oh, I forgot to tell you, like, the last EP, the last episode was last year. And I talked to Julia, my friend and my student, and she really enjoy like going to beaches and waterfalls, like she really enjoys nature. And now we cannot go anywhere. You are the first guest of this year. And like, how do you enjoy Nakhon in this pandemic? How do I enjoy Nakhon without the pandemic is definitely a lot different to how I'm enjoying it now. But just like everybody else, I've had to adapt my lifestyle to be much more secluded from the world, or at least isolated. I've not found it hard to go to the waterfalls and to go to different places. I know some places you're not allowed to go to, and we don't go to those. But the places that when we have been allowed, the rules have been in and out. So when we have been allowed to go, there's nobody there. So you are isolated. We're very fortunate that it's nobody's visiting it. No one's frequenting it because they can't go in more numbers than say one or two people. They don't go. Whereas that's ideal for me. I'd rather be surrounded by the nature with one or two of my closest friends. Other than that, staying inside, I've been doing a lot more like yoga. We've started to do a weekly thing. The Farangs all have a group online together, the teachers, where they share information and help kids who needs a tutor or there's a child here needs a tutor. They all interact. And through that, they've started a yoga class with one of the Farang that's a yoga teacher. ครูซาร่าไหมครูซาร่าหรือเปล่า Yes. Yeah. So yeah, that's been another new activity. That's fun. I like that. You still play music a lot? Yes, yeah. Still play music. I don't think that'll be changing at any point, inside or outside of it. It's just like breathing. You need to. It's a nice release. It's like your air. It's like your My yeah. ค่ะเมื่อกี้ก็ถามว่าในช่วงของโควิดเนี่ยนะคะคาร์เตอร์ทำอะไรบ้างคือทำอะไรให้ตัวเองสนุกทำอะไรให้ตัวเอง enjoy นะคะในช่วงนี้คือถ้าเป็นก่อนหน้านี้เราอาจจะไปที่นู่นที่นี่ได้นะคะแต่ว่าในช่วงนี้เขาทำอะไรบ้างนะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสถานที่ธรรมชาติเนี่ยมันก็ยังไปได้อยู่นะคะน้ำตกทะเลก็ยังไปได้อยู่เพราะว่าพอไปถึงแล้วคนก็ไม่ได้เยอะแล้วก็มันก็เหมือนเป็นการเว้นระยะห่างไปในตัวเพราะว่าคนมันไม่ได้เยอะนะคะก็ยังไปที่ต่างๆได้อยู่นะคะแล้วก็ตอนนี้ก็มีการเปิดคลาสโยคะนะคะของกลุ่มครูฝรั่งนะคะของกลุ่มฝรั่งชาวต่างชาติที่อยู่ในนครเนี่ยก็มีการแชร์ข้อมูลกันเกี่ยวกับการเรียนโยคะแล้วก็มีการเปิดคอร์สโยคะนะคะโดยครูซาร่านะคะด้วยแล้วก็สิ่งที่คาร์เตอร์ชอบมากๆเลยนะคะสิ่งที่คาร์เตอร์รักก็คือดนตรีแล้วก็ครูหน่อยก็ถามว่ายังเล่นดนตรีอยู่ไหมเขาก็บอกว่าแน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนก็ตามเขาก็ยังคงเล่นดนตรีเพราะมันเหมือนเป็นอากาศของเขาแล้วก็ครูหน่อยแอบแซวนิดนึงนะคะว่า it's like your เพราะว่าในภาษาของคาร์เตอร์นะคะเมืองที่คาร์เตอร์มาเนี่ยแทนที่จะพูดว่าแอร์เขาจะพูดเป็นmy ใช่ไหม my right คาร์เตอร์มาจากที่ไหนนะ where do you come from near Liverpool near Liverpool there's a place called St Helens it's on the border of Liverpool very close to Manchester and in between both of those cities there's probably 10 maybe 15 different places small villages with very strong accents. So we all have kind of a different tone.
But you can tell exactly where someone's from within like a 10-mile radius just by listening to what the words they use and what อื phrasings ม they say as well. Yeah. ค่ะคาร์เตอร์มาจากเมืองเล็กๆที่อยู่ระหว่างลิเวอร์พูลกับอะไรนะแมนเชสเตอร์ Manchester, อยู่ระหว่างแมนเชสเตอร์กับลิเวอร์พูลชื่อเมืองอะไรนะคะชื่อเมืองอะไรนะ St. Helens, สเทอร์แลนด์ St. อืม Helens. อื Yeah. มค่ะก็มาจากเมืองนี้นะคะเป็นตอนเหนือของอังกฤษใช่ไหม North of England เนี่ย yeah Yeah. ค่ะตอน West. เหนือของอังกฤษค่ะโอเคไปที่คำถามที่3นะคะโอเคyou told me that you came to Nakhon so many times before you decide to move here like do you have the same picture the picture you had before you move here and when you really live here like is Nakhon different Yes. is it different Yes. Yeah, definitely. The picture I had before I visited was different to the first time I traveled here. And then the picture from traveling here, even though I did it across the span of 8 years and I was speaking with someone that was living here, I was living in the UK. And the picture I had then, and then the picture I have of my life now, of living here in Nakhon, and then living in Nakhon in COVID time as well. Yeah, it's ever changing. I keep imagining, I think I know what's going to happen next, but every time something else is surprising me in a different way. And yeah, I don't know. I think when I first started to think about coming to Thailand, the picture I had was completely fuzzy. I could just see palm trees and beaches and coconuts and just the good stuff that you always see. And I didn't really, I saw it as a tourist. I didn't see it the first time as someone that could be living here. I didn't think it was even an option. And then as the years rolled on and I decided that the life and the quality of life that you're living out here is far superior to the life and quality of life we're living over in the UK right now. I think I'd like to go and live in the sunshine with all the nice people, please. And then that's what happened. I just stuck with it and found a spot that felt like home, but in another country. And I guess this is now home because hell or high water. I don't think I'm able to leave. I think I'm staying forever now. Yeah. I you wouldn't feel want to like go home back to. right now Yeah, I don't think I'm ever gonna live in the UK. Even now, if I'm cold, I still don't want to be cold. And how often are you cold in Thailand? I'm not never that really cold cold. ค่ะโอเคเมื่อกี้หน่อยถามคาร์เตอร์นะคะว่าภาพที่เขาเห็นนครศรีธรรมราชเนี่ยก่อนที่เขาจะย้ายเข้ามากับหลังจากที่เขาย้ายเข้ามาอยู่แล้วเนี่ยเป็นภาพที่เหมือนกันไหมนะคะเมื่อกี้ก็นะคะคาร์เตอร์บอกว่าก่อนที่เขาจะย้ายเข้ามาเขาก็มองภาพนครเหมือนกับชาวต่างชาติมองก็คือเห็นชายหาดเห็นต้นมะพร้าวอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าหลังจากที่เขาย้ายเข้ามาแล้วเนี่ยมันมีความรู้สึกที่เป็นเหมือนบ้านเข้ามานะคะแล้วก็เขาก็คิดว่าเขาน่าจะอยู่ที่นี่แล้วแหละเขาน่าจะไม่ย้ายออกไปที่อื่นแล้วนะคะแล้วก็ how did we start talking about the coconut oil Because of the weather. about the weather about the cold yeah ค่ะคาร์เตอร์เขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้คิดถึงอากาศหนาวแบบหนาวมากๆที่อังกฤษนะคะเขาชอบอากาศที่นี่แล้วก็เขาบอกว่าที่อังกฤษมันหนาวมากเลยเหมือนกับน้ำมันมะพร้าวเนี่ยจะเป็นน้ำมันมะพร้าวที่แข็งอ่ะแล้วแฟนของเขาเนี่ยค่ะจันจิราเนี่ยตอนแรกที่เห็นในโฆษณาหรือว่าในวิดีโออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะที่เป็นน้ำมันมะพร้าวที่แข็งอ่ะแล้วเราก็งงว่าเอ๊ะมันคืออะไรนะคะจริงๆหน่อยก็งงเหมือนกันตอนที่หน่อยดูวิดีโอเกี่ยวกับการทำนู่นนี่นั่นเป็น product ที่เป็นproduct ลดขยะอะไรแบบเนี้ยตอนแรกที่เห็นเหมือนเป็นยูทูบเบอร์ชาวต่างประเทศเนี่ยฝรั่งเนี่ยนะคะเขาให้ดูน้ำมันมะพร้าวอ่ะเราก็งงว่าเอ๊ะมันคืออะไรทำไมน้ำมันมะพร้าวมันแข็งเพราะว่าประเทศเราอากาศมันไม่หนาวแล้วมันก็ไม่เคยแข็งเลยที่อังกฤษเนี่ยน้ำมันมะพร้าวเนี่ยประมาณแค่ปีหนึ่งแค่สัก2 อาทิตย์เท่านั้นนะคะที่มันจะเป็นของเหลวแล้วก็ที่เหลือตลอดทั้งปีเนี่ยมันก็เป็นของแข็งมันก็แข็งนะคะเพราะว่าอากาศหนาวโอเค let's move on to the next question tell me about the experiences in your life that you feel really impressed with like maybe people or situation or whatever happened into your life in Nakhon like that make you really impressed So yeah, I suppose it doesn't really matter. So basically, my car was in the garage. It was damaged. So yeah,
it's in the garage getting repaired. I'm getting a Grab taxi, and the person in the Grab taxi has a puncture. So they pull over, and she's apologizing. It's not your fault. Don't apologize. Like, maybe I can fix the puncture. Do you have a puncture? Do you have a spare tire? Do you have a jack? And she's like, I have no idea. So we opened the boot, and yes, she had everything I needed. So I was like 5 minutes away from home. I'd already phoned Janjira. She was on her way. So I really didn't need to help or get involved in any way. But I just felt as though connection of like, it's not her fault. She was doing me a favor. If she wasn't driving me to my house, this wouldn't have happened. So I kind of felt a little bit responsible for it, although I was nothing to really to do with it. It's not my fault. It might have happened earlier in the day. But I felt responsible, and I fixed the tire. And whilst I was working on the tire, for her tire. I replaced the tire, the wheel on the car. You are really good at that. It's really not that hard. And then told her, just it's one of those space saver wheels, so do 50, don't go too fast, don't hit the corners hard, don't brake hard, because you're going to go off to the side. So just, and she had a kid in the car as well, so she went slowly and drove it back to where she could get her puncture repaired. And we went our different ways, and like 10 minutes later, I'm looking for my brand new phone. I'd had it a day, and I realized I'd left it on the top of this woman's car as I'm on the phone trying to fix the car. So I remember that day. You remember it well, right? So this is the surprising circumstances was that I eventually get the phone back from another person. It fell off the car, and I got it back, and it was unscathed. It was okay. So I got it back. And how did you get it back? I phoned my phone. Oh, okay. Someone picked up, and we were going the direction she went, and they were the other direction. So it fell off at the lights. They'd seen it, picked it up, and drove into town. We were going south, and they were going back north into Nakhon. We were at the bottom of Nakhon, and we were going north. So yeah, so that's where the guy picked it up, told us where he lived, and we went and picked it up. And he was the nicest guy. Wouldn't take any money. Wouldn't take any. He just happy. Just happy. He's nice guy. He's happy to give it back. Yeah. So then, it's like really nice that if the people of Nakhon just like do that. They will give you a brand new phone, like so they found in the street, just give it straight back. I don't think that would happen in Liverpool. I don't think that would happen in Manchester. I really don't think that would happen in St. Helens. I just don't. I think if someone finds a new phone, they've just got a new phone. I think for most people of that like age or like that are younger, that haven't got the respect that like say the 30, 40-year-olds have. I think like the much younger coming through, they don't have the respect to do that. They probably would keep the phone. But that wasn't for the story ended with I got a clamp on my wheel. And I've never had a clamp on my wheel before, and I didn't know what to do or how to do it. And I was trying to explain to the officer, who didn't speak English, and I didn't really speak much Thai at that point, that I didn't know where the station was, how to get there, what am I supposed to do? Can't I unlock the tire and drive there? And I said, no, you have to like go on a motorbike taxi. And I was like, I'm not getting on a motorbike taxi. So the collision rate is too high. So I'm not going to risk it for this. So how else can I get there? Phone a Grab. So I phone a Grab, and it was the same woman whose tire I replaced. How weird is it with coincidence? It was the same person who I didn't have her number. I just put it into the app, the Grab app. She gave me the location. She picked me up of all people, immediately recognized me and was really like, thank you again, by the way. I did never get back to you. And I told her then about what happened to my phone. She was unaware of it. She drove off with it on the roof. I had no idea that the phone had been through this journey of its own. Wait, is it the same day? It's different day? No, this is weeks later. Yeah. โอเคนะคะเมื่อกี้หน่อยถามคาร์เตอร์เกี่ยวกับว่าเขามีประสบการณ์อะไรที่เขารู้สึกประทับใจเกี่ยวกับนครศรีธรรมราชไหมนะคะแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาวนิดนึงก็คือว่าครั้งหนึ่งเนี่ยรถเขาเสียนะคะรถเขาเสียแล้วก็เขาต้องนั่ง Grab นะคะแล้วพอดีว่าของพี่ Grab ผู้หญิงเนี่ยนะคะ
เขาเป็นผู้หญิงนะคะพี่แกร็บผู้หญิงเนี่ยยางแบนแล้วทีเนี้ยพอดีว่าคาร์เตอร์เขาเป็นคนที่รู้เรื่องรถยนต์ดีมากนะคะซึ่งพี่ผู้หญิงคนที่เป็นคนขับรถแกร็บเนี่ยเขาไม่ค่อยรู้เรื่องเครื่องยนต์นะคะทีนี้คาร์เตอร์ก็เลยอาสาขอเปลี่ยนล้อให้เขานะคะซึ่งพี่ผู้หญิงเนี่ยโชคดีมากเลยที่เขามีอุปกรณ์อะไรในรถพร้อมเลยนะคะแล้วก็คาร์เตอร์ก็ช่วยเปลี่ยนยางให้เรียบร้อยเลยนะคะแล้วบังเอิญว่าคาร์เตอร์เนี่ยวางโทรศัพท์ไว้บนรถใช่ไหมวางโทรศัพท์ไว้บนรถนะคะแล้วก็ลืมแล้วก็แยกย้ายกันนะคะแยกย้ายกันกับพี่แกร็บผู้หญิงนั้นแล้วแล้วเสร็จแล้วเขาไม่คิดว่าเขาจะได้โทรศัพท์คืนแล้วก็โทรศัพท์เป็นโทรศัพท์ใหม่ด้วยเขาเพิ่งจะซื้อมาได้ like how long has you had it before one day อ๋อค่ะก็เขาเพิ่งซื้อมาใหม่แค่1 วันเองนะคะแล้วก็เขาก็วางไว้บนรถผู้หญิงแล้วเขาก็ไม่คิดว่าเขาจะได้คืนแล้วแต่ว่าเขาโทรกลับไปที่เบอร์นั้นเนี่ยแล้วก็มีคนรับแล้วก็เอาโทรศัพท์มาคืนให้เขานะคะซึ่งเป็นเรื่องที่แบบโชคดีมากเขาไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าเขาคิดว่าคนที่เจอเนี่ยอาจจะเอาไปเลยก็ได้นะคะไม่เห็นต้องเอามาคืนคือมันเป็นเรื่องที่แบบน่าประทับใจมากที่มีคนเอามาคืนแล้วก็อีกครั้งหนึ่งคือเขาไปซื้อยาให้เพื่อนนะคะแล้วเขาก็จอดรถไว้ที่ริมถนนแต่ว่าเขาจอดด้านที่มันผิดกฎจราจรก็เลยโดนล็อกล้อรถนะคะแล้วก็เสร็จแล้วเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะเขาไม่รู้ว่าต้องทำยังไงหลังจากที่โดนล็อกล้อรถเนี่ยนะคะเสร็จแล้วเขาก็เลยเรียก Grab นะคะซึ่งมันเป็นเรื่องบังเอิญมากที่คนที่ขับ Grab ค่ะที่มารับเขาเนี่ยก็คือพี่ผู้หญิงคนเดียวกันกับที่เขาเคยซ่อมล้อรถให้นะคะเป็นคนเดียวกันโดยความบังเอิญเลยนะคะเสร็จแล้วพี่ผู้หญิงคนนั้นก็พาเขาไปที่สถานีตำรวจแล้วก็ช่วยเขาแบบทุกอย่างรอจนทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยจนเขาสามารถจะขับรถกลับบ้านได้นะคะเขาก็รู้สึก Amazing มากที่ผู้หญิงคนนี้คือแบบมาช่วยโดยที่ไม่ได้แบบเรียกร้องค่าตอบแทนอะไรเลยเพราะเขาใช้เวลาทั้งวันก็ไม่ได้ต้องจ่ายค่าเสียเวลาอะไรให้พี่ผู้หญิงเลยนะคะvery good story I know that you are a vegetarian Yes. You are now still Yes. a vegetarian I know one of my students that became my friend and she had to stop being a vegetarian because she moved to Nakhon and she said it's very very hard to find a vegetarian restaurant here in Nakhon so she need to change to meat eater whatever you call it meat eater okay Yeah. so like is it a problem for you to live here and being a vegetarian and one thing I need to tell my audience is that you changed to be a vegetarian here when you after you moved to Thailand yeah Not for the first time, but yes. Yeah. So is it hard? It's yes, it's hard. It's hard for a Farang person sometimes to order something with the correct tone and to be polite and to not. There's a culture there that you're trying not to stir. You don't want to stick out. You're just trying to get your food. You're not trying to do. You just want food. So your preference of what food it is, it shouldn't be so complicated. And it just adds another step to the language barrier. So I would like to order some food, right? That's one issue. Whether you can verse that yourself properly and get the exact thing that you thought you wanted, and then to order it with a dietary requirement, it just makes it a little bit more difficult. But if I'm completely honest with you, that's for like a vegetarian person that isn't me. Personally, like I don't feel the burden of that. Obviously, my girlfriend is Thai, so she's very able to jump in at any point where she hears that there's been a misunderstanding, and we often eat together, So I'm very fortunate in that way. If like I am having a conversation and she picks up that they've misunderstood or I've misunderstood, she helps, which really helps me to see what I'm saying is wrong and I think I'm saying the right thing. And quite often I say something quite inappropriate by accident. เมื่อกี้นะคะหน่อยก็ถามคาร์เตอร์ก็คือคาร์เตอร์เนี่ยเป็นมังสวิรัตินะคะแล้วหน่อยก็ถามว่ามันยากไหมที่เขาเป็นมังสวิรัติแล้วก็เขาอยู่ที่นครนะคะเพราะว่าหน่อยเคยมีนักเรียนคนนึงนะคะที่เป็นเพื่อนหน่อยด้วยนะคะเขาเนี่ยเคยเป็นมังสวิรัตินะคะตอนที่เขาอยู่ที่อเมริกาแต่ว่าหลังจากที่เขาย้ายมาอยู่นครแล้วเนี่ยด้วยความที่มันหาอาหารมังสวิรัติกินยากมากเลยนะคะเขาก็เลยต้องห
หัดกินเนื้อนะคะแต่ว่าสำหรับคาร์เตอร์เนี่ยคือตรงข้ามเลยนะคะคือเขาเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นคนที่กินเนื้อสัตว์มาก่อนนะคะแต่ว่าหลังจากที่ย้ายมานครแล้วเนี่ยเขาก็เปลี่ยนไปเป็นมังสวิรัตินะคะซึ่งจริงๆแล้วร้านอาหารเจในนครมันก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะคะหน่อยก็เลยถามว่ามันยากไหมเขาก็บอกว่าช่วงนี้มันยากเพราะว่าเขาต้องโทรหรือว่าบางครั้งเนี่ยคือมันไม่ได้สามารถที่จะไปกินที่ร้านอาหารได้เหมือนเดิมนะคะดังนั้นเวลาสั่งอาหารผ่านฟู้ดแพนด้าหรือว่าผ่านแกร็บอะไรแบบนี้ค่ะมันอาจจะต้องใส่ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเราเนี่ยต้องการอะไรไม่กินอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าส่วนมากก็บางครั้งเขาก็จะไม่อ่านในส่วนที่เป็นโน้ตส่วนที่เป็นข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยบางทีก็ไม่ได้สิ่งที่เราสั่งไปนะคะแล้วก็เขาบอกว่าเขาโชคดีมากเลยที่เขามีแฟนเป็นคนไทยนะคะดังนั้นเนี่ยเวลาที่เขาจะต้องโทรไปหาร้านอาหารใหม่อะไรแบบนี้ค่ะก็สามารถจะสมมติว่าเขาพูดอะไรผิดหรือว่าเข้าใจอะไรผิดเนี่ยค่ะเข้าใจอะไรไม่ตรงกับทางร้านเนี่ยแฟนก็สามารถจะช่วยได้นะคะก็คือช่วยเขาอธิบายว่าจริงๆแล้วเขาต้องการอะไรแบบนี้ค่ะมันคงจะเป็นเรื่องยากกว่านี้ถ้าเขาเป็นฝรั่งที่ไม่มีใครช่วยเลยเรื่องนี้ I mean, here the vegetarian restaurant, my choice is like a J restaurant, uh, and everything is say like 30 baht, 40 baht a meal, which is that's my daily choice. That's what I would rather have. So, and I only find that you come into this language barrier with food when it's a new restaurant. As soon as you've formed a relationship with a person and if they've tuned their ear to your Farang accent, you're quite all right. You know, it's not difficult at all for them to, if it's spicy or not, or vegetarian or not. It's just the breaking the ice is something that makes you stand out in culture. And you don't want to stand out. You just want to get your lunch, you know. So next question, like question number 6. Do you think what can we do to make Nakhon a better place? And what can Nakhon people do to be more welcome to Farang? For you. For me, English menus would be really, really helpful. I think by and large, you feel a little bit like I feel a little bit like simple. The speed of my reading is not very quick. If I try and read it quickly, I'm going to make mistakes and order something wrong. So I have to quite delicately read the menu. And yeah, if obviously it's in English, you know what you want anyway. You just want to make sure you've got the words to point at because my tonality will be completely wrong even if I'm saying the right words. It's difficult to speak Thai if I'm completely honest. And especially if you read Thai. Thai, yeah. Speaking is much easier than reading and writing. Yes, yeah. So maybe just English menus, but I mean that takes away some of the authenticity of. I never thought about that, but it's like the first step, the very simple idea that we forgot. I don't think they forgot. I think some restaurants just they don't get enough customers for them to make all new menus. Maybe just make one. Just make one, yeah. Just make one. You make me think like I can do business here. Like, hey, restaurants in Nakhon, if you want a Farang menu, English menu, contact me. We can help you. Wow, there you go. There's an opportunity. ค่ะเมื่อกี้ถามคาร์เตอร์นะคะว่าเราจะทำยังไงได้บ้างนะคะคนนครเนี่ยจะทำยังไงได้บ้างที่จะทำให้นครเป็นพื้นที่ที่ดีขึ้นนะคะดีกว่านี้เพื่อชาวต่างชาตินะคะเพื่อเป็นการดึงดูดชาวต่างชาตินะคะเขาบอกว่าจริงๆมันเป็นสิ่งที่เรียบง่ายมากเลยนะคะคือการเพิ่มเมนูภาษาอังกฤษเข้าไปในร้านอาหารเพราะว่าร้านอาหารหลายๆร้านเนี่ยไม่มีเมนูภาษาอังกฤษจริงๆแล้วคาร์เตอร์เนี่ยสามารถจะพูดแล้วก็จะอ่านได้นะคะแต่ว่าเขาคงจะอ่านได้ไม่เร็วแล้วก็บางครั้งเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดนะคะถ้าหากว่าไม่มีเมนูภาษาอังกฤษให้เขานะคะซึ่งหน่อยคุยกับคาร์เตอร์ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่เราไม่เคยพูดถึงเลยนะไม่เคยคิดถึงด้วยซ้ำไปนะคะมันเป็นเรื่องเรียบง่ายที่เราแบบมองข้ามค่ะโอเคต่อไปนะคะโอเคอันนี้เป็นคำถาม This is a question from my friend also I got this question on Facebook My friend asked you How do you think about Southern girls Southern women Love them. I love them. I plan to marry one. That is your answer, okay? ก็คาร์เตอร์บอกว่า
รักมาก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 นะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะก็วางแผนจะแต่งงานกับกับสาวใต้นะคะ I want to teach some English words for my audience and I picked the word barrier. Barrier. It only comes to a language barrier when it's a new restaurant. Puncher. Puncher. The Grab taxi had a puncher, so she pulled over. Cramp. Cramp. I got a cramp on my car's wheel. Okay, thank you very much for today, for interview, for being my guest. And I hope to see you soon, somewhere around. Awesome. Okay, thanks, man. Okay, bye. Bye. See you soon. See ya.